Sa ko kantahan, magamo niyo tikian mo, tikian mo. Nya. Kumusta gi school yo? Ino ba gi school? Nya? Ado? Indro ba gi school ba kami sumpat mama nga na? Ado. Nya karon ti mapang ka nagbasang bigatan? Ay, nagsao-sao kayo nga ta, nagkanta kayo school? Kanta kayo? Ay, wag. Nata natin. Ate, yaksa ko naman. Ate, yaksa ko naman. Taleksa ko nam. Oh, taleksa na ka no. Hello, ko nam. Hello, taleksa. Oh, nata natin. Oh, apaya ka no. Gusta, school mo ate ko nam. How's your order? Ano sabi ni ma'am? Awan mo, nagyan na ko na ni ma'am mo. Nya? Awan mo, nagyan na ko na ni ma'am. It's okay. Felicia and Emily got like Ha? full. Felicia and Emily got full paper full. Broke test. Only have two papers. It's okay. Tani ate mo. Kamusta ate ko nam? Ate Lexa ko nam. Lexa.